En el Hotel Granados Park de Asunción se desarrolló este viernes 16 de julio el segundo Seminario Internacional de Control a Entidades Binacionales. El curso, organizado por la Contraloría General de la República y la Dirección de Posgrado de la Universidad Nacional de Asunción, a través de la Maestría de Derecho Administrativo con la cooperación del Banco Interamericano de Desarrollo, contó con el concurso de destacados y prominentes expositores, profesores, doctores, economistas de la Argentina, el Brasil y Paraguay. Escuchemos parte de lo que dijo uno de los expositores, el profesor Friedman Anderson. Tem cuyus representaciones omnimode. Monarca tem um direito de representação total, absoluta, porque ele é a coisa, ele é o Estado. Porque o exercício do poder, ainda que por representação, cria uma situação em que o delegado, o outorgado, fica numa posição em que ele pode capturar o outorgante. O que é uma situação muito comum em controle, órgãos de controle, que podem ser capturados pelo controlado. El segundo Seminario Internacional de Control a Entidades Binacionales contó con la participación de numerosas personas. La apertura fue a las 7:30 y culminó a las 15 horas.